pini adaba birta long pen katu kavya phantami adab kemia kardom nang pazurikla tangti pini adaba birta juitha Dipu Rengbong Home Higher Secondary School along Sirke Pangdeng ki untang abang po abang piatuma phan bicycle ron pontang lo Karbi Anglong arong supi Lumbazong constituency IMAC Joni ti mungari dengpen pini Dipu Rengbong Home Higher Secondary School along Tuning Sirke Pangdeng ka Charlie also mara phana ke joypen bicycle ke ron pangchengpong Alangli cycle ke ron alam zira long school ke dun ke wang ke joy ke ji aphan gov pen Charlie also mara phan cycle ke joy pen kera pilopu ning jesi ok pran ke mesen ji aphan cycle vek nang ji pusi MAC RDP da School hemalong tok lang awarmon mesen pulote Karbianglong na pen state aphanta nong medopo Lapusonta MAC Joni Timu Ninje Damthu School Managing Lapen Development Committee Amhepu Robinson Ingti Kathar Alang Lichitami Osomara Phan Tok Langahin RD Pidamsi Osomara Phan Aning Kaparung Aksona Sonalamthe Pazirmi Damthu Lakhain ko raisi Borjan MAC constituency ka parlopon hanjang langso dairy farm alongle arlo mate society pen kiraitang alongle along inut parvati modi puabang phi longle ka raide ji aphan kabor ye pothak niletama pherangke Vishnu lethe pen birtana pale Kedang tangarni SK Mondol atom pen hanjang langso ara atoma phan choklem noi pu pen ajo hanjang langso ara atom non keklem bo mapora ho inut parvati modi puabang phi along le kalipin pen nangka cekrong tu lake nilitum kroi kroi pusi nimarli atom pen lam pheche paklang lasi laso along le nilitum hanjang lang swara si long bek nangchi athe lake nilitum phusar pisar atom dairy farm mate society pen kerai tang along le pata pherang kya thing no lam the na che paklang tu tangte bangso along le lam kya puthak non SK Mondol pen land and revenue mate Karbianglong Autonomous Council pen Kopia kang sai piponjima lake mua por se ethan pon Lo pini neli tu mongdung mena kacing rum malong neli tu akewang ake neli sten sami churu parpig lo pini neli tu mla pusan ongdung ben kacing rum nangko ake neli tu mla bangso dairy farm lake pini pinap pen kali ningkani si hini la pusan kali RG ding frequency neli tu mla bangso dairy farm han ke neli tu mla pusan ho ipi po la peni pi pu penansi la so dairy farm han ke saraya no sor phan an pu la bangso long le ki thik la si pini apor la puson go pi bosi la puson la kopi la parvati mudi ben da kopi si la puson lam ithe theni chi khilai nang kong ma polo tangte alangli la puson si ami thang along le ka lipin ben si society along le long ben si alangli tum ni alangli ne li long le bo alangli tum ma chi krong la ke ne li tum ge kroi kre athema ne li tum pini pin na pen chotali la ke aprang ben ipi bu ben ko ben se la solong le ke ki thega posi parvati mudi la pini ani ne long le bo ka chi krong ke la ke kroi kre nili tum ke kroi ma se kroi kre la si pini ani sami la puson se tami nili tum klem nang kok lo la si la ki thegi ding tu mas tami la ke prabjin ben alang li tum ma ke thegi ding tum hachoning ri lo nili tum ma phan la ke prabjin ben nang pang sam du nei mane nang chingwai du nei la alang li phan da along le ka lider posi alang li mi thang along le dim ala la ki thegi ding tum nang terek pinang ji athema la alang li tum ma prang pen kopi lo bondol tum sami nili tum ma phan thang phere nang li tum klem noi pose nili tum phan pulo ma di ante nili tum ko ane nili tum dam lo alang li tum bu phesa longa sami chingki dam lo te non parvati modia songson ge alang li ke kopi lo pota dok endela so pota kompa lo kepi nili tum dar jung tung dok de la si do ma ve ma la ke nili tum kar ju chot bulo tang te pin ya song se nili tum lam ji khelai nang ko ko la se alang li tum ke thege ding tum si pota do mit binong ma ave binong ma la ke la kopi la mondol tum si chini lo endalang li tum hale pota pi binong bole nili tum man pi lo nang pi pe de di la se la bang chining tum dok hala phan pi lo pola tang te nili tum phanang pi wek nai a thela ke nili tum ke kapre khai phale nili tum long le ke rai ke limati fees ipi bhutun same mane saraya na sarkar bidong pa do nang bo phanse fisar tum tame long le ke rai la ke bang phan pa do yi bo phan le ke rai geli ende bang so hala non parvati modi sonson pota do nili tum ge long le danang ji ko pila la se la prabjen me nili tum hian jong si la sone ko pila nili tum hian son se pin ya sonson butai po nili tum ge ko pila usomar niyam lo so maro masora niom bo nili tum
ส่วนลำก็จะเข้าดูบอมปอพองพองมันจะอิลิตาอินิงสดงอีบังสดงอีดิแล้วสิละแค่ปรับจินเป็นละกิเทกิดิ่งตุมละบังสลัมกินางใส่ไปดุนเล็กนังจีปีนี้ละดักนิลิตุมละองดุงอาร์มงอาจจะต้องนังก็กะลำเทเกละพอเห็นละอาจจะดิ่งคลุยเป็นละมอนโดละตุมละดักไดรี่ฟรามมาลงเลียลองละดักพิลาร์นังเกอโดละบังสวาพิลาร์ลองอลังตุมันเจ็บลองไว้ปูমানেอาจจะดิ่งคลุยเป็นทานละอลังตุมปัจจิพลอกเลยเด็ดละโซปอสิปีนี้เกรัดมันนิงกีพุงเป็นaning ki thipen la so a pillar pache block nang koklo la so pillar ke pon ke parboti modi tango alangli hin pen pota do pas alangli tum nili tum phan rat phan pache ni don lo hai sa me mondol tum bang alang than pota pilong le pusi pulo ke nili tum rat bang ke dak dairy farm along le puchi ni lab lo ke alangli bang ke pota do pusi alangli nang che pahai dum dong da lo amasin ni tum rat bang ke aning ki pung pen bang si pini ke la son che plang nang koklo Onin to talk bi ini di tum ta gundugul ke ni di tanang le dun presiden tanang le dun de sida ti tanang le dun de afia go malong si ni tum ke ba la ni emergency pupusi ke sisi lo ke abede de mati ye mondol langi gayon sk mami me langi kusi di amachi ratum bang lo nak tum so long de ke ratum phan pulo mudi tum mana appointment le dui ke pun te lage nondo mudi tenang ke parvati mudi pusika lalo nasi lanso anong le ratu aplang na pulo hala dili na ule anda nang pun apon ka pilado tani li pulo ni gana pi bang ali le muge na tum dik dal na pan ke ni yero na masira tu api nang ji plok lab tara daga ba ni plok de tu mane pula ben penoi mane pu third position tu bang ji achi ka chirap dulu na songbo na so posi la tu don pini gundulo ni ta api sinang le tu no lai lo ala makang pe Parvati Mudi alangli kacamata orang dur mana paling palu lupa na join nasi non piniani ini tum cetong runang koko ini tum dak dari baham komiti ahin pen kita me so dak pen ni liga secretary lo alangli timung asang ho presiden lo nasi nilihin pen bangge tinggi bang lahan lo dia nili tum bangge na chong thui binong so si mandel non bang pinian ge chong thui binong lo ate ani si het ta ching wai lo pe nili nu vet dong yung ta nili dam si te than lo la so la si to meeting bi thapolo non meeting doi ke deobar ni ke deobar le le ko si pinia agotona to la so na chong thui binong ate non isi theglong lo la ditu a compound applying kai chen de ma sita me non do la ditu ma worker atum a member atum alang tu mata RJ pin pensi kam ki claim po joy ne si alang tum sita me la hai apai si me hoitu odda ta hailo mane ni liang thegen de ni non sina le sita me ni lia du la la pai ta odda lo po pu la si la hok po ta alang tum si ke curi bin nong lo la mudi pi abang se curi bin nong ate ni tum bang ke ajata theke dairy farmer committee tu ngajar ke pusi matha lapen ke thelam sodak men nili pachiningang tu bang ke atumi hatla ni tum la alang ni timu sang pen bahani secretary president pen lo ni tum civil SDO office na ni tum dam nang ko lo la halam al la hai ba na tum kado betame matha hur pen klempon bom nang po pakeng bom nang po sitame la pene jabra jabri na thap no ret na bi ta bre bang ni tum kroi kri a hok lo lagi dan lo ni hin ben along le along li tum ong dung bang ji tong nang kok bang ke la pa han lo je non media tum alang tum chupaduk chupalak pen nang ke le du nang kok ta ni li tum la da ka ji ton ti ki sumana lam do la si ni li tum bang ke kacing ki kaje than tang lamang sai de lu sitame halat tumbang la punodo Parvati Mudi alangli kacamata orang dur mane paling palu lupa na join nesi non piniani ini tum cetong runang koko ini tum dak dari baham komiti ahin pen sitame so dak pen ni liga secretary lo alangli timung asang ho presiden lo
la si nili hin pen bang e ningi bang la han lo je nili tum bang e nan chong thui bin nong so si mandel non bang e pinian ge chong thui bin nong lo athe ani si het ta ching wai lo pen nili nu vet jong jung ta nili dam si che than lo la so lam la si to meeting bi tha pulo non meeting doi ke deobar ni ke deobar le le ko si pinia ঘটনা তো কও la so nge nang chong thui bin nong la si alang tum a phi ki du na tum do kok lo starting te wara tum si jame alang li la so amudi abang mudi pia bang alang li abang cimatha bang ni hello ke thek nai pula son thai lo tami starting do ni tum non na an ke chini lo la so starting bang ke odi od pamenot od e od hek te pula od e danoi kali pula ni tum pen heno dak pen kene so dak pen ni tum ta klem nang kok athenon isi theklong lo la jitu compound aprang kai chen de ma sitame non jo la ni tuma worker atum member atum alang tum mata arje pin pensi kam ki claim po jo ni si alang tum sitame la hai apai si jo me hoitu odda ta hailo mane ni liang thegen de ni non sina le ho sitame ni li arjulong la paeta odda lo pusipu la sia la hok peta alang tum si ka curi bin nong lagi la mudi pia bang se curi binong atheni tu mangke ajata thekhe dai rifama committee tu ngaja thekhe pusi matha la pen ke thelam sodak pen nili pachini kang tu mangke atumi headlang ni tum la alang ni timu sa ho pen bahani secretary president pen lo ni tum civil SDO officer na ni tum dam nang ko la halam something is okay la si la hai ba na tum kado betame matha hur pen klempon bom nang po pakeng bom nang po sitame la pene jabra jabri nang thap no ret nabi nun tabre bang ni tum kroi kri a hol lo lage lan lo ni hin ben pachini tang te pinya da babirta bang ke kang to niklo kado ka betame 2 me thak me kurwang thu